にちは、澤田純子です。今日は皆さんに1分間で心を伝えるスピーチを作る方法についてお話をしたいと思います。まず皆さんに質問です。スピーチをするときに一番大切なことって何だと思いますか？ですね、話をするためのマインドマップが出来上がりました。And straightforward. He said, "You are still" の心を伝える1分間のスピーチにチャレンジしてみてください。Hi everyone, my name is Chris Foskett and I am co-author of this English with Mind Maps about the 5 C words of creating a great speech. And I hope you have enjoyed this presentation, and if you have any questions, feel free to contact us at english-now.jp. Great, thanks for watching.